Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidis sadat Qutbil bidayati wan nihayat Khalifatillah bi khazainil ardi was samawat Wa ala alihi wa sahbihi ma damatis sadat wal ghadat Salatan tabtahu lana biha abwabal khairati was sa'adat في دار الدنيا وفي دار المعاد وبارك لنا بها في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهاد والبلاد وتنجينا بها وإياهم من جميع الآل والآفات ومن شر الحياة وشر الممات يا والي الحسنة وقاضي الحاجات. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid dharain amin. Hari ini kita memulai pembacaan kitab Tajul Arus Al-Hawi li Tahdhibin Nuqus yang mengarang Al-Arif Billah Al-Imam Ahmad bin Muhammad bin Abdul Karim Ibnu Athilah Sakandari, sama yang mengarang kitab Hikam Sidin juga, halaman 3 itulah. Sedangkan halaman 2 itu biografi singkat, itu sudah semalam waktu kita membacakan manaqib Sidin tuh sudah tempat di situ. Halaman 3. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hadza kitabu Tajul Arus. Ini kitab Tajul Arus Al-Hawi li Tahdhibin Nufus, yaitu mengandung cara mendidik nafsu. Di nafsu kita ini cenderungnya itu nakal, maka di dalam kitab Hikam itu didikan supaya kita lawan Tuhan itu berisi kesadaran tentang siapa kita, siapa Tuhan, itu di kitab Hikam. Lalu cara mempraktikkannya supaya nafsu ini mau berisi kesadaran dan tunduk lawan Tuhan, nah ini di kitab ini nih. Jadi kitab ini penting benarlah bagi seorang salik, bagi seorang murid yang hendak lawan Tuhan itu dekat, maka kitab ini penting dipelajari. Al-Hawi yang mengandung di Tahdhibin Nufus cara mendidik nafsu atau membersihkan hati, sama aja itu juga pemahamannya. Ta'alif Asy-Syaikh Al-Imam Al-Jami' yang penyusunnya adalah guru besar Imam Al-Jami' yang mengumpulkan baina ilmai asy-syari'ati wal haqiqat. Sidin alim ilmu syariat, alim ilmu hakikat. Tajuddin mahkota agama, gelar Sidin itu mahkota agama. Abil Abbas itu kunyahnya. Naran Sidin aslinya itu Ahmad bin Athaillah As-Sakandari. As-Sakandari itu naran kampung Sidin di daerah Mesir. Rahimahullahu ta'ala. Wa askanahu, dan mudah-mudahan Allah menempatkan beliau buhbuhata jannatih, itu barisnya buhbuhata jannatihi. Mudah-mudahan Allah menempatkan beliau di tengah-tengah surganya. Nah, buhbuhata jannatihi. Wa afadha alaina, dan mudah-mudahan Allah melimpahkan kepada kita. Wa alal muslimin, dan kepada seluruh orang-orang Islam, min barakatihi, dari berkat beliau. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa sahabatihi amin. At-taubatu, ini bab pertama, masalah taubat. Karena ujar orang sufi,
awwalu khadamin at-taubatu. Awal melangkah itu taubat. Maka pemahamannya bila inya kada bertaubat berarti belum berjalan. Sebab melangkah aja kada, datang di mana berjalan. Ayyuhal abdu, wahai hambaku, ya Tuhan. Ayyuhal abdu, wahai seorang hamba. Siapakah hambanya? Ini Sidin mengiau murid-murid Sidin tuh hamba Tuhan. Oh hamba. Utlub at-taubata minallah. Tuntutlah taubat dari Allah. Fi kulli waktin, pada tiap-tiap waktu, pada tiap-tiap keadaan. Jadi kita disuruh bertaubat itu pada tiap-tiap keadaan. Kada wayah-wayah, kada. Nah, ini bagi orang yang hendak lawan Tuhan itu dekat, taubat itu pada tiap keadaan. Apa dalilnya? Nah, di sini ada, di sini tulisakan dalilnya. Fa innallaha ta'ala, karena sesungguhnya Allah Ta'ala itu qad naddabaka ilaiha, menyuruh engkau untuk bertaubat. Hak itu kembali kepada taubat. Jadi bertaubat ini suruhan Tuhan. Bila kita menggawi suruhan Tuhan, disebutlah ibadah namanya. Naddabaka, Allah menyuruh engkau ilaiha, kepada bertaubat. Presiden menyuruh kita kayak apa, rasa bangga. Apalagi nih rajanya presiden. Faqala ta'ala, jadi ada dalilnya. Beramal ada dalilnya. Wa tubu ilallahi jami'a. Jar Allah Ta'ala nih. Woi, jar Allah Ta'ala, bertaubatlah kalian kepada Allah barataan. Jami'an itu artinya barataan. Jangan bertinggalan, cakai di rumah tuh sarumahan. Yang laki pang yang membimbing, menjaga anak bini itu nah. Ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Amun nih bahasa kita Banjar lah artinya pemahamannya nah. Jar Allah Ta'ala amun nyawa nih nah sarumahan ini nah. Bujur-bujur percaya aku sebagai Tuhan dan percaya Nabi sebagai utusanku, percaya. Nah maka sarumahan jangan kada bertaubat. Bila nyawa sarumahan mau bertaubat pasti untung. Nah, la'allakum itu artinya pasti, bukan semoga. Semoga itu terjemah aja, pemahamannya pasti. La'allakum tuflihun, pasti engkau beruntung. Nah, cuma tuflihun itu fi'il mudhari, berarti beruntungnya itu sampai ke surga. Kada setumat tuh beruntungnya, belelawasan tupidut dawam. Jadi asal mau bertaubat sarumahan, maka disebut jami'an nih ya sarumahan. Maka pasti kita beruntung. Yang memastikan kita beruntung ini Tuhan. Jadi gara-gara bertaubat, misal nih, gara-gara bertaubat hilang gawian, jangan takutan. Hilang gawian gara-gara bertaubat. Gawian selama ini riba, ampih kita riba, jangan takutan. Ujar Tuhan pasti untung. Nah, tunggu aja. Wa qala ta'ala, dan berfirman Allah Ta'ala, innallaha, sesungguhnya Allah, yuhibbut tawwabin, katuju benar. Nah, bahasa Banjar aja sudah nah. Katuju benar lawan orang yang rancak maulang-ulang taubatnya. Tawwabin itu maulang-ulang taubatnya. Pemahaman maulang-ulang, ini ujar guru bahari, berarti nya taulang-ulang juga dosanya. Dosa itu tak ulang-ulang, tapi inya ulang-ulang juga lawan taubat. Ketujuh benar Tuhan. Jadi hidupnya ninto sampai menjelang akhir hayatnya bertaubat jagawian. Ketujuh Tuhan nang itu. Wa yuhibbul mutatahhirin. Pemahamannya ninto kalau mutatahhirin ini kan dua. Katujuh lawan beberesih badan. Cuma yang dimaksud di sini katujuh lawan orang-orang yang memberesihi hatinya.
dari penyakit-penyakit hati. Nah, wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tadi firman Allah dalilnya bahwa kita disuruh bertaubat. Nah, sekarang sabda Rasulullah, ujar Rasulullah, ini arti ini itu huruf taukid, artinya bujuran nah, ujar Rasulullah, bujuran nah aku kada bagayaan wani kacak bagi pelir, ujar Rasulullah, punya kada bagayaan tuh bang. La yughanu ala qalbi, aku ini sesungguhnya dipenuhi dengan nur atas hatiku. La yughanu tafsirnya dipenuhi dengan nur, hatiku ini sudah penuh dengan nur. Kadada yang kadap tuh kadada di hatiku ini, bahasa kitanya ini, artinya di dalam hatiku ini kadada penyakit pahirian, ria, sombong, sum'ah, takabur tuh kadada, kada ingat lawan Tuhan pun kadada. Itu maksud la yughanu alal qalbi, dipenuhi hatiku ini, dipancari hatiku ini dengan nur. Tetapi walaupun ngangkaya itu pemahamannya kan aku ini mustahil aja Nabi menggawi dosa. Nah, itu pemahamannya tuh. Karena dosa ini di anggota tubuh terbit dari hati yang buruk. Lalu bila mau begawi, kan itu kan hati jadi rajanya nih. Jar hati gawi, lalu gawi ya. Nah, hatiku ini nur, mustahil memerintah yang kada bagus lawan anggota tubuh. Nah, artinya mustahil aku menggawi bermaksiat. Tetapi wa ini, dan sesungguhnya aku walaupun keadaan aku nang kaya itu mustahil bermaksiat, la astaghfirullah, aku minta ampun lawan Tuhan. Fil yaumi, dalam sehari semalam, sab'ina marratan, 70 kali minta ampun. Dan minta ampun ini bujur-bujur ada rasa penyesalan, Sidin. Kada yang kayak kita tuh. Kayak kita kan minta ampun nih membaca istighfar, dikira itu minta ampun. Dikira minta ampun tuh astagfirullah, rutinitas saja, lain kayak itu. Minta ampun lawan Tuhan ini nomor 4 urutannya. Pertama, kita menyesal atas gawian yang tadi. Kedua, ketiga, ampih, waktu itu barang dulu ampihnya. Hanyar kita minta ampun. Minta ampun ini terbit karena ada penyesalan. Penyesalan inilah inti minta ampun. Kalau kita minta ampun sambetannya naham astagfirullah di hati kan ada rasa menyesal, rasa bersalah ada juga begini astagfirullah. Nah, ini istighfar yang sesat sebenarnya, maksudnya kada bujur, lain aliran sesat, kada bujur. Istighfar inilah yang diistighfari. Nah, yang menyesali, merasa bersalah itu 70 kali dalam sehari semalam Rasulullah. Nah, Sidin mencontohkan. Nah, ini dalilnya cukup sebagai dalil bahwa kita disuruh Tuhan, memang disuruh Tuhan, ada dalilnya. Ya kalau jadi kada mahayabang kita begawin ini, beramal kada mahayabang kayak kaliangan pagat tuh ada pegangan. Nah, maka sambungannya ujar Imam Ibnu Athaillah, pain aratta taubata, mun nyawa hendak bujur-bujur bertaubat. Aratta digunakan fiil madi, artinya memantapakan taubat, bukan taubat panas-panas tahi ayam tuh. Ada dasar hendak memantapakan taubat, hendak duduk di makam taubat. Jadilah orang yang duduk di makam taubat bukan berarti kada pernah salah lagi. Itu nabi maksum. Kita yang lain nabi ini bisa aja walaupun duduknya di makam taubat, bisa aja masih menggawi salah. Bisa. Cuma mereka itu segera menyesali. Ini itu aja perbedaannya. Pain aratta taubata, mun nyawa hendak bujur-bujur tahakkuk mantap duduk di makam taubat sebagai awal perjalanan seorang hamba menuju Tuhan. Nah, itu pemahamannya. Payam bagi kada kawa kada, payam bagi laka, maka kada kawa kada, engkau harus
an la takhluwa minat tafakkuri, jangan pernah kosong otak kita itu berpikir. Jangan pernah kosong otak berpikir. Tula umrika, seharian samalaman. Namun sepanjang umur kan kita sehari dulu ya kalau. Nah, isukna sehari pulang, esok sehari pulang. Sepanjang umur ya seharian samalaman. Jangan sampai kita kada berpikir aja sidin. Apa yang dipikirkan? Nah, fatafakkaru, maka engkau berpikir fima sana'ta, yang sudah engkau kerjakan. Apa yang sudah engkau gawi, itu yang dipikirkan. Pinaharika, pada sepanjang siangmu. Cakani kita nih malam kamarian no nih. Yang kita pikirkan siang tadi, yang di pasar tadi, yang di kantor tadi tuh, yang di rumah tadi, atau yang di kamar tadi. Nah, apabila memikirkannya tadi, oh ini fa'in wajadta, apabila engkau sudah memikirkan, lalu engkau temukan dalam siang itu ta'atan, sebuah ketaatan lawan Tuhan. Kita pikirkan, oh ternyata ada taat. Tadi aku memberi orang duit, tadi aku mengurihingi orang, tadi aku menolong orang, tadi aku sembahyang berjamaah, tadi aku, nah kan tak pikirkan itu kita bujur-bujur menelusuri tatamu. Kenapa? Itu pun kita gawe siang tadi. Jadi yang kita pikirkan tuh yang kita gawe siang tadi. Nah, ini cara mempraktikkan. Nah ya kalau maka mau kita bertemuan lawan yang siang tadi, ada ketaatan, satu ketaatan, tuh si mupret lah, satu ketaatan. Paskurillaha alaiha, langsung engkau bersyukur lawan Tuhan. Nah, kata-katanya bersyukur, pemahamannya hendaknya engkau melihat bahwa ketaatan itu adalah kebaikan dari Allah. Itu maksud paskur. Hanya dari Allah. Jadi kita tuh bersyukur tuh maksudnya malihati kebaikan orang. Supaya apa malihati kebaikan orang? Supaya mau memuji lawan orang. Amun sudah melihat kebaikan ini ampun orang, sebuah taat nih milik orang, mau tuh kita jaga memuji orang nintuh. Maka pujiannya nintuh asli, alhamdulillah. Siapa yang dipuji? Allah. Untuk satu ketaatan. Oh kagenangan aku tadi jasa sembahyang berjamaah, kebaikan Allah juga, alhamdulillah. Oh aku tadi menolongi orang, kebaikan Tuhan juga, alhamdulillah. Nah ada ujub di hati tuh. Amun kadang kaya itu caranya, karena perasaannya kita yang bisi kebaikan itu. Itu yang maksud paskurillaha alaiha. Paham ya itulah. Nah kita orang begimitan aja ini karena kita merasuk pelajaran kita nih, pelajaran hikam semalam nih merasuknya. Mun belum belajar hikam tangalih bang sedikit. Tapi naran hikam sudah, naran pian sudah Abdul Hikam. Ada betah lagi. Nah jadi bila kita tuh mau berpikir malam ini nah atau kamarian memikirkan yang sepanjang siang tadi, mengatakan apa-apa yang ku gawi, batamuan lawan satu kebaikan, pandanglah kebaikan itu dari Allah. Itu maksud bersyukur. Kita puji sidin, alhamdulillah aja kita. Fa'in wajadta ma'siyatan, apabila engkau batamuan akan satu kemaksiatan yang engkau kerjakan, kan pasti ada ya kalau, oh tadi aku aja mencangangi bini orang, maka kada muha kada pahanya tiwas berjalan paha kelihatan. Tapi siapa yang salah? Yang berjalan itu kah? Seorang yang melihat kah? Kada usah memikirkan orang, seorang yang melihat dulu. Fa'in wajadta ma'siyatan, ternyata kita menemukan kayak itu. Nah, maka kayak apa sikap kita?
Fawabbih, maka hendaknya engkau cela dan hina akan nafsaka, akan dirimu. Nah, wabbaha yuwabbihu, wabbih fi'il amar, fi'il madinya wabbaha yuwabbihu, ya Allah timbangan fa'ala yufa'ilu. Fawabbih nafsaka, maka engkau cela dan hina akan dirimu, cela dirimu sambil menghinakan. Wabbih narannya mencela sambil menghinakan. Siapa yang dicela dan dihinakan? Nafsaka, dirimu. Nah, ini caranya. Kada boleh kita imbah keingatan kita berbuat maksiat datang dari Tuhan juga aja muara Tuhan ini nih nang kaya ini ada nang kaya itu ada bapak aja datang dari Tuhan juga muha aja Tuhan. Nah, pawabbih nafsaka, celalah dirimu, hinakan dirimu, ala dzalika, atas sebuah pekerjaan maksiat tadi. Imbah kita hinakan diri, maksudnya sampai ke mana kita menghinakan diri? Sampai kepada kita menganggap ternyata aku lain wali. Nah itu sebab selama ini kita ini para wali, ternyata aku ini wala juga sekalinya, ternyata aku ini lain orang saleh. Makanya kita bila dicium tangan, yang mencium tangan orang, mencium tangan kita sopan kita. Kenapa? Wala. Ayo, itu maksudnya menghinakan nih. Jadi menghinakan tuh ada sampai ke titik kesadaran bahwa seorang tuh ternyata lain orang yang parak lawan Tuhan. Buktinya menggawe maksiat juga. Nah, sampai ke situ buahnya. Nah, wastaghfirillah, wastaghfir asalnya fil amar juga. Amun disambung ke Allah itu wastaghfirillah, dan minta ampunlah kepada Allah. Jadi imbah merasa hina lawan diri sampai kepada kita beranggapan bahwa aku ini ternyata kada orang suci juga, orang jauh juga sekalinya. Nah, kada sombong tak? Ya kalau langsung kita minta ampun lawan Tuhan. Nah, ini sambungannya minta ampun lawan Tuhan. Sebab pun orang hinaan ini mun kada minta ampun apalagi kada ada juga yang diandalkan. Watub ilaihi, dan bertobat kepada Allah. Nah, cara bertobat tadi intisari taubat, intisari menyesal. Nah, sampai ke mana titik menyesal? Sampai kepada berhenti dari menggawi. Jadi menyesal dan berhenti itu kadang-kadang terpisahkan dari pemahaman taubat. Menyesal lalu baampih karena menyesal, lalu baampih. Nya dia menyesal aja belum baampih, belum sempurna taubat walaupun sudah bertaubat. Baampih juga tapi kada lahir dari penyesalan, itu kada sempurna juga taubat walaupun sudah bertaubat. Fa innahu, karena sesungguhnya. Nah nih alasan argumentasinya, la majlisa ma'allah, tidak ada situasi waktu kita duduk di hadapan Tuhan tersebut amfa'ulaka, yang paling bermanfaat bagi hatimu. Jadi kita tuh waktu duduk mencongkong di manakah? Di rumahkah? Di masjid ke di manakah? Yang kita ingatakan kan Tuhan waktu kita duduk nih, kan kayak orang belajar sifat 20 sudah duduk ke berdiri ke hendak mengingatakan Tuhan. Berarti duduk tuh sama majelis lawan Tuhan, maksudnya kayak itu. Maksud sama majelis ini melihat lawan kebaikan sidin sama majelis darannya. Nah, yang paling bermanfaat kita duduk waktu menggandeng Tuhan itu apa? Yaitu min majlisin, yaitu waktu kita duduk tuwabbihu fihi nafsaka, engkau mencela dan menghina akan pada waktu itu akan dirimu. Nah, jadi wayah duduk tuh, nah wayah itu kita kaganangan ternyata akun ini hina. Nah, wayah duduk kayak itulah yang paling bermanfaat bagi hati kita.
Ini orang yang hendak memulai berjalan menuju Allah. Kadada perasaan yang paling dikatujui, maksudnya yang paling bermanfaat bagi hati kita, bagi orang yang hendak berjalan menuju Tuhan, kecuali ada perasaan hina. Makanya kalau orang tuh bakhaluat ditis guru, ulun gurina bahaluat ya kah di guru. Napa garang alasannya bahaluat? Masalahnya guru wae ulun ini bila inya masih bakumpul lawan bubuhannya ini tapangaruh ulun buahnya ini jahat bener akhlak. Kada bagusnya atau 4 ulun kada bagus juga. Makanya ulun nak menyorangan aja sudah supaya jangan tapangaruh pergaulan orang yang kada bagus. Mun kaitu ujar secara syariat bujur nih kada salah. Memang kayak itu aturannya. Tapi didikan seorang guru kepada murid, ujar si gurunya mun kaitu nyawa mengaji lagi 10 tahun. Mun masih berpikir tentang kayak itu. Nah, pahamlah pian. Di mana salahnya di sini nah? Tadi deh, paham tadi deh. Sebuah kedudukan atau situasi yang paling bermanfaat bagi hati kita, bukan kita menganggap makhluk ini jahat lalu kita menghindar supaya jangan karena kejahatannya yang karena apa? Karena terpengaruhnya kada. Berarti kita menganggap kita tak baik pada inya, luput narannya. Tetap aja menghindar, tetap aja. Cuma bukan dengan perasaan hati nang kayak itu. Apa itu perasaan hati nang kayak ini? Seorang yang jahat, seorang yang hina, supaya orang jangan karena dosa seorang aja baugah. Nang kayak itu caranya. Nah, jangan dipaling supaya seorang jangan karena dosa kakawanan boga aja seorang rasa harap ngarannya. Nah jadi beramal kah beribadah kah bila kita duduk lah. Nah caranya supaya menimbulkan hati ini ada perasaan mahina lawan diri, ingatakan dulu kemaksiatan tadi yang ada tadi, itu caranya. Ini kan berantai loh nih. Nah tapi jasidin ada juga cirinya, ciri bujur kita tuh mahinakan lawan diri itu nah, mencela lawan diri. Maka jasidin wala tuwabbihuha, janganlah atau bukanlah engkau waktu mahinakan lawan nafsu engkau itu wa anta dhahikun, keadaan engkau dhahikun, tatawa-tawa, tapi perasaan mahina akan lawan diri tapi pindah tatawa-tawa, berarti ada bujur mahina akan diri. Amun kita bujur-bujur mahina akan mencela diri, hati kita ini rasa kayak apa orang hina adalah pindah kujihing kan kayak itu nih hal narannya. Farahun pindah kahimungan, ada nang kayak itu cirinya. Bahkan seharusnya kalau bujur engkau mahinakan diri, wabbihha, hinakan nafsumu. Tuh wabbih tuh bil amar juga. Wabbihha, hinakan nafsumu. Wa anta mujiddun, hal keadaanmu itu mujiddun, bersungguh-sungguh. Nah, kada model kayak menganggap remeh ini nah, bujur-bujur. Mujiddun, bersungguh-sungguh. Shadiqun, dengan hati yang benar. Artinya menganggap dasar seorang ini hina, ada yang hinaan tuh. Dasar menganggap bujur-bujur hina. Bukti menganggap bujur-bujur hina, muzhirun lil ubusah, menampakkan akan kesusahan muha. Kesusahan hati ini kelihatan benar di muha. Orang tuh sakit gigi, lawan kada sakit gigi, asal bujur-bujur sakit gigi, lain pura-pura sakit gigi nih. Nah, ketahuan berbeda, kada sama. Moha yang kada sakit gigi kan kawa korehing-korehing. Mun sakit gigi, bujur-bujur sakit gigi itu pian tak korehing ngalih. Pikirkan aja. Kayak itu juga mun kita bujur-bujur merasa hina, mencela lawan nafsu kita, ngalih tatawa. Datang di mana tatawa?
Waktu itu hazinul qalbi, duka cita hati, karena kadada di diri ini beisi kebaikan lalu kadada. Kenapa kita kadada beisi kebaikan lalu? Ya tadi ada tadi sembahyang 5 waktu pun orang ya kalau ada kan maksiatan nafsu saurang, mungkasirun hancur hati berpuing-puing, retak hati ya kita, hendak benar seorang bebini taulih bini, maka putri Indonesia ada sampat bapak apa semalaman sekalinya lari bini diambili mantannya, kayak apa hati itu hancur, bisa stres kok. Mungkasirun itu naranya dalilun, rasa paling hina diantara yang lain-lainnya tuh dalilun tuh paling hina. Maka mun kita bujur pada sanang kayak ini ada mustahil kita mahinakan lawan orang, mustahil lah, mustahil kita melihat kelebihan di diri kita mun bujur di sini duduknya. Nah ini kita sawarangan aja ini kada yang berjamaah kada bisa juga berjamaah, cuma hati nang kayak ini bisa juga, cuma kada ada yang mudah kayak panduan suara tuh, ayo siap-siap kita kada ada kayak itu guru matur misalnya, ayo kita siap-siap menggenang akan itu lain, itu beban motivator ninto kada menongison beratan lain ninto, kada beli ke rumah tetawaan banyak tuh lain ninto, itu sadarnya setumat wayah di masjid itu, wayah di acara seminar ninto aja beli ke rumah ini kita yang di rumah nang kayak ini. Ba'in fa'alta dzalika. Nah, amun nyawa tu jasidin mau maasi menuruti apa ujar aku nang kaya ini tata caranya nah. Nah, kayak pegarang tata caranya pun ulangi nah lah. Jadi kan di sini pikuli waktin pada tiap waktu. Ada usah pada tiap waktu nih jar guru bahari sabahan wa masaan, pagi dan sore. Kayak itu aja. Mau nak tiap waktu tuh ya sesudah 5 waktu. Bila imbah juhur sambil bawirid atau imbah bawirid batapakur, ini juhur dong nih, berarti aku tadi mulai sesudah subuh sampai ke juhur tadi napa-napa yang ku gawi. Nah panjang kisah ya kalau lu ku pinapian begawi nah melawas menghadangi orang supir pulang titit ya penumpang, mana supirnya nih di jalan abut nang kayak ini unjuk rasa penumpang. Nah jadi masaan sabahan pagi sore. Pagi membaca roti pulatas, nah wayah berdoa kah, wayah apakah di situ kita mengganang malam tadi. Bila katamuan yang satu maksiat, hina akan diri kita. Bila katamuan sebuah ketaatan, puji Tuhan. Karena kamarian kayak itu pulang, nah apa yang diingatakan, yang dipikirkan gawian yang siang tadi seharian. Bila tetamu, nah kayak itu pulang, nah fa'in fa'alta dzalika, mun nyawa mau nang kaya itu hari-hari, nah lah kado sapi kali waktin ambil yang standar aja. Standar nih Al-Qur'an jo madahakan isuk-isuk kamarian jar guru bahari, isuk-isuk kamarian maksudnya pagi sore. Nah asal mau nang kaya itu abadalakallahu, Allah akan menggantikan bil husni, akan kesedihanmu tadi, kita kan bujur-bujur sedih tadi, diganti Tuhan dengan faraha, kegembiraan yang luar biasa. Tuhan mengganti dengan kegembiraan yang luar biasa. Kayak apa rasa gembiranya aja, kada kawarun menjelaskan gawi aja. Ada kena Tuhan menjulungi yang parahan kegembiraan. Jadi rasa sedih kita karena kita nihina, kada ada isi kebaikan lalu diganti Tuhan dengan kegembiraan. Kayak rasanya aja. Nah, nang kayak gula itu nah, jangan batakung kayak rasa taguk. Gulanya tuh dikunyah, ditaguk, merasa seorang lain nah. Wabidzulli izzan, dan perasaan hina kita tadi, kan kita merasa hina tadi nih, diganti Tuhan dengan keadaan kita dimuliakan. Nah, jadi bujur-bujur keadaan kita ini kena dimuliakan Tuhan.
Tuhan yang memuliakan. Wabidzulli izzan. Wabidul mati, yang asalnya hati kita kadap, diganti Tuhan dengan nuran, tarang. Contoh kadap, pusang. Itu aja tuh yang relnya, rel on the street. Nah, pegarang kadap itu hati aja, pusang. Nyanyuk kepalaku aja. Nah, tuh kadap tuh. Diganti Tuhan kena dengan ujar bahasa kanakan wihini, enjoy, happy ending ya nanya kalau. Nah, itu tuh happy ending kah? Artinya kan happy di dinding gitu tuh. Ya, tuh nuran benarnya. Nah, wabil hijabi kasfan. Asalnya kita lawan Tuhan tak dinding, diganti dengan kasfan, kasab. Bisa kasab ma'nawi, ini yang dicari. Bisa kasab hissi. Cuma kita yang paling mau tabar ma'nawi yang kita cari kasabnya ninto. Jelas saja sudah ma'nawi itu paham juga sudah. Wa anisih. Nah, lalu sidin berkisah mencontohkan kisah orang bahari sebagai iktibar bagi kita. Jadi sebagai bahan renungan dan pemacu pemotivasi kita. Tadi kan pemahamannya paham sudah kita ya, kalau caranya nang kayak apa paham sudah. Nah, sidin mengisahkan orang bahari je sidin. Wa anisih Makinuddin Al-Asmar rahimahullah. Syekh Makinuddin Al-Asmar ini wakana beliau minas sab'atil abdal, termasuk wali abdal yang 7. Yang wali abdal itu setiap satu qurun itu 7 aja. Salah satunya Yasidin. Aduh, saya kita lambat memandirin itu ya, kalau panjang pulang kisahnya ini. Qala, berkata Sidin, kuntu, dahulu aku Jasidin bahari. Nah nih kisah si wali abdal ini. Nah, aku dulu bahari Jasidin waktu masih umuran kayak kita ini. Nah, belum jadi syekh lagi. Nah, ibtidai amri, waktu aku memulai hendak beribadah secara ikhlas lawan Tuhan. Nah, itu ibtidai amri itu. Padahal Jasidin itu gawianku berjajahid. Tetap begawi. Kadang meninggalkan gawian, kadang ke atas gunung kemana-mana. Itu tetap aku berjahid. Cak ibar kita berdagang, tetap berdagang. Bahkan wa atakhawwatu, dan aku mengambil. Wa atakhawwatu min dalika, aku mengambil ongkos makanku, biaya makanku min dalika, dari berjahid tersebut. Nah, cak betukang. Nah, ongkos pemakan hari-hari dari betukang nin tuh. Bahari aja sini tetap aku ada ampi bagawi itu. Nah, wa kuntu, waktu aku bagawi berusaha bajahit, walaupun ke kiri kananku banyak kekawanan berjahitan juga sama di pasar bang ini pasar nih sama aja pada di pasar kekawanan ada higa mehiga. Kuntu uiddu kalami bin nahar, aku Jasidin mahitung-hitung benar lawan pamandiranku sepanjang siang ninto. Artinya berhati-hati benar lawan bepandir. Bepandir coba berhati-hati benar. Ada yang imbir aja kita imbir ya Allah. Imbir banyu baru waktu itu bangun kita bepandir. Jadi orang Mantapura mengangalatu ya. Nah itu. Amun ujar orang Jakarta muntung imbir aja. Nah, jadi aku berhati-hati benar bepandir, ku hitung-hitung siang ninto, siangnya kan ku hitung-hitung sudah. Artinya bepandir ini dalam rangka penting-pentingnya aja. Nah, fa iza ja'al masau, amun sudah kamarian Jasidin, bulik sidin ke rumah. Tadi kan di pasar nih, kamarian bulik ke rumah. Hasabatu nafsi, aku berpikir nang kayak di atas tadi cara berpikirnya. Utakku berpikir, kupikirakan gawianku siang tadi. Itu maksudnya hasabtu nafsi itu. Berpikir aku siang tadi kenapa aku bertamu lawan si anu apa yang kupandirakan, si anu apa yang kupandir. Nah, itu yang kupikirakan. Pak ajidu kalami qalilan, sekalinya aku memutuskan kutemukan ucapanku sedikit benar. Kada banyak kupandir, banyak bahasa isyarat aja. Napa ini kah? Kayak gitu aja. Nah, pama wajadtu fihi, tetapi Jasidin,
Apabila yang sedikit itu walaupun sedikit itu tetap aku teliti pulang. Pama wajadtu fihi, apabila aku temukan pada ucapanku yang sedikit itu min khairin, termasuk baik, kebaikan nih yang sedikit tadi ada kebaikannya, hamidullah wa syakartuhu alaihi, aku puji Tuhan. Nah, dan aku bersyukur lawan Tuhan. Padahal sedikit tuh yang dipandir. Ada tatamu yang bagus ucapannya, puji sidin Allah, alhamdulillah jasidin. Tapi alhamdulillah yang berpanjanak, ya kalau yang melihat ini kebaikan Tuhan, aku tetap ada bisi kebaikan. Nah, jangan alhamdulillah merasa seorang bisi baik, apalagi merasa bisi kelebihan. Nah, itu lain dah. Nah, wa ma wajadtu fihi, dan apabila tidak aku temukan pada, artinya apabila jangan sudah tanyaman sedikit, dan apabila aku temukan di ucapanku yang sedikit itu min ghairi dzalika, ada termasuk bagus lah, tubtu ilallah, aku bertaubat lawan Allah. Nah, jadi dosa atau kesalahan itu kada sampat tagana sehari semalaman. Siang tadi habis sudah penyelesaiannya waktu kamarian, malam tadi habis diselesaikan waktu baisukan. Jadi orang-orang wali ini bukan berarti kada menggawi dosa, menggawi juga bisa, karena lain maksum, cuma terselesaikan. Nah, ini yang maksudnya terselesaikan ini. Wa istaghfartuhu, dan aku minta ampun kepada Allah. Istaghfartuhu to anak jawab ilmadi ya kalau. Dan aku minta ampun lawan Tuhan. Bila ada yang kada termasuk bagus tuh ucapanku. Nah, gara-gara aku nang kaya itu, ikhtiarnya nang kaya itu jasidin ila ansara badalan, sehingga sampailah aku mencapai maqam wali abdal. Kan kayak itu aja. Sederhana bener loh kok. Bewirit jepang sambil sih ini nih. Cuma isinya nang kaya itu. Kada memisahi lawan taubat. Nah, cara bertobat yang kayak tadi. Jadi orang bertobat ini kada mahaya bang. Astagfirullah. Kenapa yang diistighfari ya kalau? Jadi dipikirkan dulu siang tadi kenapa? Oh, apabila mikirakannya kamarian. Bila tetamu yang bagus, puji Tuhan. Bila tetamu yang kada bagus, minta ampun lawan Tuhan. Dan kita merasa hina. Karena beisukan isuk kayak itu pulang yang dipikirkan yang malam tadi, yang berucap lawan bini, yang bini sakit hati. Misal nih, masuk juga di situ tuh. Itu caranya lah. Enggak situkin dulu lah, sedikit dulu insyaallah kita sambung pulang. Wa alam. Insyaallah wallahu a'lam. Kita baca Ratibul Atas. Anu yang hendak besi kitab, ada kitabnya ya lah. Ambil aja lawan si anu nih. Bila hendak berkitab silahkan, kada berkitab silahkan. Hendak yang bercatatan silahkan, hendak duduk aja silahkan. Hendak guring gin silahkan juga. Ada apa-apa. Masing-masing Tuhan menggaji sesuai usaha kita masing-masingnya ada sama. Al-Fatihah ila hadratil Habib Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa mawalah. وإلى روح سيدنا الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس الصهيب الراتب والشيخ علي بن عبد الله برسوم إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن بن عبد الله العطاس وصولهم وفروعهم أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن
على جبل رأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين
يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الفاتحة لروح سيدنا وحبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه